hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, laog sa klase sa Naga, suspendido huli sa transport strike. Alagad biyahe kang jeepney asin trimobile sa syudad, normal. Doang opisyal kang PNP na gusto makabali sa pagpipilian na eribay kay Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office, nagdulok na kay Mayor Nelson Legacion. Lalaking mayong trabaho, inaresto sa pagpabakal subuot nin illegal na droga sa Naga. Bukal Season 5 Final Round, gigibuhon na sa aldaw na Sabado asin Domingo. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Biyahe kan mga pampublikong lulunadan sa syudad ning Naga, normal sa ibong kang nagpapadagos na transport strike. Alagad para sa kapakanaan kan mga estudyante, hali sa luwas kan Naga, laog sa klase sa syudad pinagsuspender. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kung ang sentro ang pagbabasehan, normal sana ang sitwasyon ka mga pampublikong lulunadan sa siyudad kang Naga. May biyahe ang tricycle, may biyahe ang traditional jeepney, asin may biyahe ang modernized jeepney. Ini kasabay kang pinaglalansar ngunya na nationwide transport strike kan grupong Piston bilang pagprotesta sa nagraraning deadline sa phase out kang traditional jeepney sa katapusan kang Disyembre. Si Tatay Alain De Lloro kang biyahe magsaysay Centro Loop B, andaman kuta magpartisipar sa transport strike alagad Mayo sa indanin abiso. Sa ngayon po, dahil po kami, po aramta, dahil man pong abiso sa mga digi sa Naga, na igwa pong strike na rin po yan. Ako igwa man po, dahil kami makiba. Kung may maabiso, isa yung maabiso kayo sa inyo? Siguro po, unat na inot, ang makakaram dyan, ang mga ang mga presidente mi. Pandua, so mga na kang kooperatiba. Sinuspinderman kang lokal na gobyerno kang Naga ang klase sa pampubliko sa pribadong eskwelahan sa gabos na level sa syudad. Ini para duman sa mga estudyanteng hali sa luwas kang Naga na baka maapektaran kang transport strike. Sa lado kang Naga City Police Office, preparado ang PNP mobile na gamiton para sa libreng sakay, asin kung di kakayahon, maabiso subuod sa lokal na gobyerno kang Naga. Coordination has been made maliban dun sa mobile natin. Whenever na meron ngang affected na kung may affected tayo na mga passengers, lagi nakaabang yun ating mga mobile dyan. Yun through our logistics, inano niya yung mga natin, mga mobile natin kasi mayroong mga station tayo na medyo pumapalya na ang sasakyan. So nireview niya kung saan pwedeng humiram para may magamit ang certain station for that purpose. And also coordination has been made to the local government unit para in the event na hindi nakayanin, matulungan din tayo. Sangunya, nasa heightened alert status ang Naga City Police Office. Sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang epekto kan maluya hasta makusog na pagbulos kan uran na nadara kan Shareline asin ang posibleng epekto sa riding public kan transport strike ngunya na aldaw ang rason kan gobyerno provinsyal kang Camarines Sur kung kaya pinagsuspender kaini ang laog sa klase ngunya na aldaw. Ang suspension of classes sa probinsya ang nakabugtak sa memorandum na ipinaluwas kan opisina ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte. Padagos sa mga bareta, ginamit kan PNP ang sa indang mga bihikulo para maghatod din mga na-stranded na pasahero sa manlain-lain na parte kan rehiyon na apektado kan transport strike. Duman sa probinsya kan Albay, may libreng sakay na gamit ang sa indang PNP truck. Ang PNP sa mga banwaan kan Kamaligan, Bula del Gallego asin iba pang banwaan sa Camarines Sur ang nag-opresir nin libreng sakay sa mga pasahero na mayong malunadan ngunya na igwang transport strike. Sa iba pang bareta, mga opisyal kan PNP na gustong magribay kay Naga City Police City Director Police Colonel Nelson Pacalso. Saro-saro nang nagdudulo kay Mayor Nelson Legacion. Uya ang sakuyang report.
Sa January 2024, 2 taon na bilang City Director Canaga City Police Office si Police Colonel Nelson Pacalso. Inilang ang itinataong lawig kan panahon para sa mga opisyal na maghaloy sa saindang kinakaputan na estasyon o pwesto. Huli kaini, kaipuhan ng magpili ni Mayor Nelson Legacion nin magiging karibay sa pwesto ni Police Colonel Pacalso. Kinumpirmar kan alkalde na may 2 opisyal na kan PNP ang nagdulok sa iya para makabali sa listahan kan pagpipilian. Iguana, since last month, kan mabaritaan na kaipuan ng salidahan ang Satuyang City Director asin kaipuan ng maghali si Colonel Nelson Pacalso. Iguana pong nagdulog sa Satuya na nagmamaut man na makasecure nin appointment as new City Director Canaga. Iguana pong 2 na nagdulog po sa Satuya. Sa ngunya, nagpepreparar naman subuot si Mayor Legacion kan shot list kan pwedeng pagpilian sa magiging City Director Canaga City Police Office. Kabali sa proseso ang pagtaonin 5 pangaran sa opisina kan alkalde para iyoan pagpilian. Para sa alkalde, basta competent asin marhay, pwedeng maging City Director Canaga City Police Office. Sir Clue, tagadigis na sa Naga. Anong gusto nindo? Basta competent, maray. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Naga City Mayor Nelson Legacion na sa iyang gigibuan ang State of the City Report sa maabot na petsa 12 kan bulan ng Disyembre, kasabay kan pag-anunsyar kan iba pang detalye sa pagpuon kan Naga City General Hospital na yaon sa Balatas Development Area. Kabali sa inisyal na impormasyon na itinaon ni Mayor Nelson Legacion, dapit sa hospital, iyo ang pagkakaigwanin dialysis center na para sa syudad ng Naga. Sa hospital, of course, si mga si opening kayan at si mga magiging serbisyo. Bako lang po yan si usual services na pigo-offer duman sa Peña Francia. May mga dagdag pa po yan. May mga dagdag. Banggiton ko na po, maski si Saro lang Ang Saro po na i-offer ta, itong dialysis center, makaagita ni dialysis center, duman sa may ground floor. Sa pagbabalikan newsbreak, lalaking mayong trabaho na taga-barangay San Felipe, arestado sa drug buy-bust operation. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, suspendido man ang klase sa ibang probinsya kan rehiyon bako huli kan transport strike kundi ka nagdadanay ng mga pag-uuran. Sa mga memorandum na pinagpaluwas kan mga LGU duman sa probinsya kan Sorsogon, sa indang pinagsuspendir ang klase ngunya na aldaw. Kabali sa nagpaluwas nin memorandum iyo ang LGU Huban. Mantang sa probinsya kan Albay, suspendido man ang klase huli kan epekto kan shear line as in transport strike. Padagos pa sa mga bareta, liwat na nga podan ang Commission on Elections sa mga nagkakandidato kan nakalis na barangay asin sangguniang kabataan na daipaglingawan ang pagsumiter kang Statement of Contribution and Expenditures. Sa maabot na petsa 29, iyo ang deadline para isumiter ini sa mga opisina kan COMELEC. Ang mga day makakasumiter kan nasabing dokumento ang daiman subuot makakakandidato sa masunod na eleksyon sa barangay. Sa police report, sarong plastic sachet nin subuot shabu ang nabakal kan mga operatiba hali sa police station number 4. Asin 7 plastic sachet panin subuot illegal na droga ang narecover sa suspect na 39 anyos mayong trabaho asin residente kan barangay San Felipe, syudad ni Naga. Sa kabilugan, aabuton sa 1.25 grams nin subuot illegal na droga ang narecover sa suspect na nagkakantidad 3,250 pesos. Nasa kustudiya ngunyan kan Naga City Police Office ang nasabing suspect. Sa iba pang bareta, prestihiyosong Karate Do Tournament ginibo sa Naga College Foundation. Ang detalye sa ramon sa report ni Junior Correspondent Kelly Francisco. Discipline, skills, as in dedication. Ini ang pinahiling kan mga atleta nagpartisipar sa Mario Villanueva Cup Karate Do Tournament na ginibo sa Naga College Foundation kan suudma. Magkakaibang emosyon ang naman ikan 17 anyos na si Chester Castro na hali sa Sipocot, Camarines Sur, as in ang proud and siya na si Cheryl Lizardo na parehong mawat makakuha ng gold medal sa kompetisyon. Napifeel ko po ngayon iba't ibang feeling dahil maraming mga player na magagaling. So, parang kabado rin naman kasi mahirap rin naman makipaglaban sa iba't ibang player. My goal is sana manalo, makauwi ako ng medal, gold medal kung kakayanin. Maugma po ako kasi po nayaon na naman po ako sa open mats na makawat po ngunyan na aldaw. Advocacy to promote sport karate do. Eyo ang naging motivation kang head coach kan NCF team asin ang sulong organizer kan nasabing event na si Sensei Edward Luis Salcedo. My primary motivation is my advocacy to promote the sport karate do here in Bicol. And for the team, I just want them to enjoy what they are doing. We don't treat our playmates our enemy. We treat them as our playmates. Sa iya mang inimbitara na mag-enroll sa NCF lalo na sa mga atletang may aram na sa sports na karate do. So, if you're a karate do player, you might want please enroll in Naga College Foundation and be a part of the Naga College Foundation Tigers Karate Do. Nagtaumanin mensahe sa mga atleta ang presidente kan NCF na si Mario Villanueva na pinanginutan ang prestiyosong karate do event sa Bicol Region. To all our karate dos, good luck. Enjoy the competition because this would show the skill level that you have. But most of all, ingatan din natin ang injuries since this is a physical and contact sports. Sa pagtatapos kan 3rd MCD Presidential Cup Karate Do Tournament na pinagpartisiparan kan lagpas 400 na partisipante
Ang pinakamatibay, ang mauli kan kampyonato, alagad obheto kan kompetisyon na maitao ang magayon na eksperyensya, asin maugmang pag-iribahan na sa indang nabuo sa Naga College Foundation na iyo ang pinakaimportanteng leksyon na sa indang mabibitbit asin maiistorya, urug na sa mga mawot magporson nin karatido. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. To our campus reporters, good job. Kahit linggo, nandito kayo, no? Bukal Season 5 Final Round gigibo na sa maabot na Sabado asin Domingo. Ang detalye sa report ni Cristina Alcanzo Reyes. Sa mainit na pagtatapos kang bakbakan sa semifinals kang Bukal Season 5, pinangaranan na ang mga teams na malaban sa papaabutan na championship round. Enot na nakalaog ang ACC Green Serpents sa Juniors Basketball Finals na dinaog ang Annunciation Panthers sa final score na 60-78. Tocodores 10 seconds to shoot. Balik kay Mayor for 3. No good this time. Defensive rebound coming from Tamayo with that lay. Tumala dito sa ating Bukal Season 5 and as you can see, napakaganda nung kanilang naging transition. Napano man ang Ateneo Gymnasium sa bakbakang ACLC Hawks as in NCF Junior Cubs na tinutukan ka mga paradalan. Tigers with the ball here. Number 21 with the ball, fires a long three-pointer. That's good! Using the glass to their advantage to lose his defenders. Inside pass to Berse. Berse gets inside. That's good for 2. At mga kaibigan ng Kalamang, ang hawak dito ngayon ng Tigers. Gianan extending for 3. That's good. Del Rosario goes inside. Lays it up. It's good. Balik sa kanya ang bola. Gianan with the ball. Passes to the corner. Three-pointer. That's good. Tinapos sa score na 74-88 ang laban asin pinangaranan na best player of the game si Mark Gerald Campana kang NCF Junior Cubs. Long three-pointer para kay number 21 is good. Sigun sa iya, mas pagtitibayan ng dangunyan ang said ng preparasyon para sa finals. Paghahandaan po namin, magti-train hard lang po kami para makuha namin yung championship. And mindset lang, teamwork. Yun lang po. Binabati ko po si Lord tapos si Pres Mario sa pag-support sa amin kay Coach, sa coaching staff, Coach Momo, Coach Bry, Coach Kyle, Coach Bay, tapos Coach Lesano, Coach Brian, and shoutout po sa mga ka-team ko. Mientras tanto, kinapos man ng NCF Tigers Seniors Basketball Team na makuha ang kapangganahan kontra sa ACC Green Serpents na nakalaban manindak ang Season 4 Championship Round. Possession of the NCF, Masinas tries for 3, no good. That's it. That's it. Nakuha nga po ng ACC Green Serpents ang panalo against the NCF Tigers at sila po ang maglalaban against the Annunciation Panthers. Napakagandang laban, overtime for these two teams. Dikdikan na naging labanan kan duwang kupunan na nag-abot pa sa overtime kung saan duman na tinapos kang ACC ang laban sa score na 80-85. Montalvo on that corner and that Yantero to Acapado for 3. That's it. Passes on the corner, heavily guarded here by Laresma. On the corner for 3, a big 3 coming from the ACC Green Serpents now. The Tigers have the ball now. Laresma 22, nag-iinat sa plaon. Checking. Makakahampangan kang ACC Green Serpents ang Annunciation Panthers sa championship round kang Seniors Basketball. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga.
Cause Complainant Police Station kan Naga City Police Office. Newsbreak.